Welcome, everyone. It's exciting to be together, all with the interest of supporting and expanding your knowledge, learning and growing. Bienvenidos a todos. Es un placer tenernos aquí para compartir conocimientos y aprendizajes de nuestros autores. All the speakers that meet the authors have course accreditation through the International Kinesiology Personal Development School. Todos nuestros autores y presentadores tienen cursos acreditados en la Escuela de Desarrollo Personal del IKC. So I have a little task for you. For our information, please put in the chat box the country where you are. Así que tenemos una pequeña tarea para vosotros. Por favor, en el chat poned de cada país de donde sois. And we suggest that you have a pen and notebook with you, as gems may gather into your awareness and you may wish to write them down. Plus the speaker's contact details will be on their PowerPoint. Y también os pedimos que tengáis un papel y un lápiz a vuestra mano para apuntar esas cositas que nos van a dejar nuestros autores, aunque luego estarán las presentaciones que nos van a compartir los autores. So let me introduce our team today. Teresa is a volunteer with the IKC Personal Development School. Así que déjame que os introduzca el equipo. Teresa es una voluntaria de la Escuela de Desarrollo Personal del IKC. And Pablo, our translator right now, is a member of the Personal Development School Board and the Public Relations Officer and member of the IKC Executive Board. Y Pablo, que soy yo que estoy traduciendo, soy miembro de la Junta de la Escuela de Desarrollo Personal, soy Relaciones Públicas del IKC y miembro del IKC. And one of our speakers from the last time that we were here, Dr. Wayne Topping. El doctor Wayne Topping. And our speakers are here. Welcome. Son Steve Box from Atmakine. Y Asun Esteve de Atmakine. Thank you. From a very young age, Sun was interested in understanding how the body works. She attended the University of Valencia and studied physiotherapy. Desde muy pequeña ha sido siempre interesada por la sanación del cuerpo y estudió fisioterapia en la Universidad de Valencia, en España. Since 1997, she's been giving sessions for the public. Desde 1997 está realizando sesiones con clientes. She then studied osteopathy, became an expert in GDS, psychobehavioral muscle chains, became a meditation facilitator, and in 2004 completed all the kinesiology training as a Touch for Health instructor. Ella es osteópata, especialista en cadenas osteomusculares por la escuela GDS, es profesora de meditación y se hizo su formación completa para hacerse instructora de toque para la salud en 2004. Together with her colleague and friend Pablo Lopez Martinez, they have developed numerous courses, including TMJ Dysfunction 1, holistic techniques for releasing tension in the jaw, helping many people to learn about kinesiology and self-development. Junto con su compañero Pablo López Martínez, ha desarrollado un montón de cursos, entre ellos el que va a presentar hoy, que es Disfunción en ATM1, técnicas holísticas para la liberación de la mandíbula. Además, trabaja en muchos cursos de kinesiología y de autodesarrollo. Today, Sun will speak about how stress influences the TMJ and the sphenoidal bone, which are closely related to each other, and the physiological responses of the body to situations that take us out of our center. Asun nos va a hablar del estrés, cómo afecta al esfenoides y al hueso de la mandíbula y cómo se tiene una afectación más global con el cuerpo y cómo poder hacernos más funcionales para las actividades cotidianas del día a día. Asun will also explain a simple technique that she developed in her course so that we can experience how we can improve our state of health and well-being. Además, Asun nos va a explicar una pequeña técnica de las que desarrollamos en los cursos para mejorar nuestro estado de salud y bienestar. And at the end of her presentation, there'll be a few moments for questions. So if you have a question, we'll be looking for them. Así que al final de la presentación habrá un momento para las preguntas. Si tenéis alguna, guardarla para entonces. Asun, it's your turn. Asun, Thanks. es tu turno. Thanks, Silvia. Gracias, Silvia. Me gustaría que tuvieseis agua a mano. First of all, I want to ask you about to have some water at your side.
porque todo lo que es relacionado con el estrés o con el cuerpo, necesitamos beber mucha agua. Because to work with this stress in the body, we need to take some water. Así que es un segundo para que tengas agua a mano, aparte de la libreta y el bolígrafo. So take your time to have some water at your side, as the pen and the paper. Tenemos que entender que para nuestro cuerpo, cualquier estrés, tanto emocional, físico o mental, We need to know that each stress, emotional, physical, or mental, lo va a vivir igual. we are going to live it in the same way. No hay diferencia. There is no difference. El mecanismo que se pone en marcha The mechanism that starts es todo lo que tenga que ver con la supervivencia. it's all around the survival. Va a haber una reacción de lucha, huida o bloqueo. We have a reaction about fight, flight, or block. A nivel físico, At a physical level, a nivel emocional, at an emotional level, a todos niveles. in each level. Eso va a activar el sistema nervioso vegetativo That is going to activate the vegetative nervous system y la función del hipotálamo hipófisis suprarrenal. and the function of hypothalamus, pituitary, and adrenal system. Cuando el estrés ocurre, When stress appears, la parte del sistema límbico y la parte cerebral, the limbic system and other brain, el hipotálamo y la hipófisis, the hypothalamus and the hypophysis, comandan la reacción de la adrenalina y otras sustancias en las glándulas suprarrenales. they command the reaction about adrenaline and other substances in our body. Y eso empieza a activar el sistema cardiovascular And it starts to activate the cardiovascular system y todo el metabolismo and all the metabolisms para poder dar la respuesta de lucha, huida o bloqueo más adecuada. to prepare the body to the fight, flight, or block response. Una parte que tiene que ver con la ATM y este mecanismo There is one part that we are going to see about the TMJ relationship without that. es que la hipófisis o pituitaria It's about the pituitary. se asienta o está protegida por el hueso de la esfenoides. Is protected or sitting down on the sphenoid bone. La pituitaria es muy importante The pituitary is very important porque es el que comanda todo el sistema de comunicación. because it is the one that commands all the communication system En todo el cuerpo, in all the body. no solo en la respuesta del estrés, Not only the stress answer, sino en otras funciones. and other functions. A nivel espiritual, At an spiritual level, o dos problemas en la hipófisis, some problems at the pituitary tiene que ver con una desconexión con lo más elevado are related with a disconnection with the most elevated part of ourselves y un estar fijado solo en la parte material. and a being centered only on the material way of living. Tenemos que entender que la esfenoides tiene esa silla para coger la hipófisis We need to understand the sphenoids has a kind of chair to keep the pituitary para proteger de las tensiones que ocurran en el cuerpo. to protect it from the tensions that occurs in the body. Por eso el esfenoides tiene una forma de mariposa. This is why the sphenoid bone has this butterfly form. Aquí lo podemos ver, Here we can see it. donde está Where it is justo arriba, es donde está la silla. just on the top is where the chair of the pituitary is seated. Porque tiene esa forma de silla de montar. Because it has its saddle form. Y aquí lo vemos con todos los músculos de la ATM están relacionados con el esfenoides. All the muscles about the TMJ are related with the sphenoids. Aquí vemos la articulación de la mandíbula, Here we see the TMJ, los pterygoideos, the pterygoid digásticos, muscles, y la inserción al fondo en el esfenoides. and their insertion at the end in the sphenoid bone. Y esto que vemos es el cóndilo moverse.
what we're seeing is the condyle moving inside the mouth. Como podéis ver, aquí en el centro sería el esfenoides As you can see, in the middle is the sphenoid bone y todos los músculos relacionados con la mandíbula, con el temporal, and all the muscles related to the joint, to the temporal bone. Aquí vemos el movimiento del disco, cómo está relacionado con los pterigoideos. Here we see how the disc moves and the relationship with the pterygoid muscles. Y podemos ver cómo lo importante es toda la comunicación que hay entre todos los músculos para una buena función. And we can see how important is the relationship between all the muscles to have a good communication. Si tienen una buena comunicación, If there is a good communication, van a poder trabajar en conjunto. they can work all together. Cuando hay una tensión excesiva por un estrés mantenido en el tiempo, When there is so much tension about an stress maintained on time, empieza a haber una competición muscular por intentar mantener la forma. start a competition with the muscles to maintain the form. Que el esfenoides va a intentar compensar It will be compensated by the sphenoid bone para que la glándula pituitaria sufra menos. to release the suffering to the pituitary. Como podemos ver en este dibujo, todos los músculos masetero, temporal, digástrico, pterigoideos están trabajando para hacer una unidad funcional de colaboración. As you can see here, the temporalis, the masseter, the pterygoids, the digastric, they are all work together to make a big unity that can work all together. Según Meyers, aparte de la parte muscular, también está la fascia que lo une todo. As Thomas Meyer says, we have the fascia that relates everything. Así que cualquier tensión, cualquier desequilibrio en todo el cuerpo va a ser manejado por la mandíbula. So each tension, each imbalance in the body can be managed by the TMJ Por su íntima relación con el sistema límbico, because it's so involved with the limbic system, porque cada vez que tenemos que hacer un sobreesfuerzo, because each time we have to do a overforce, lo primero que hacemos es apretar la mandíbula para tener esa fuerza. the first thing that we do is to press the joint in the TMJ to make this strength. Y eso tiene que ver con todo el mecanismo de supervivencia. And it is related to the survival mechanism. En este mundo, con todas las tensiones, la guerra, la presión económica, In this world with all the wars, the tension, the problem with the money, cada vez tenemos más gente con más problemas en la mandíbula. day by day we have more clients with problems in the TMJ. Godelier Dentistry, que fue la creadora de cadenas musculares, She was the developer of the muscle chains. vio que en el cuerpo habían 6 cadenas musculares predominantes She founded that there were 6 big chains that manage the body. y que cada una de esas cadenas estaba relacionada con un elemento de la medicina tradicional china. And she related each chain with an element of the TCM, of the traditional Chinese medicine. Había 3 cadenas que eran principales que mantenían el eje vertical. There are 3 chains that are related to maintain the vertical axis, Que era la cadena de la tierra, which are the chain of the earth que está relacionado con la madre, related to the mother. que en él están toda la musculatura anterior de la boca. In there are all the muscles from the frontal area of the mouth, Más otros músculos, claro. and there are more muscles. Luego estaba la cadena posteromedial, There is the posterior medial chain, que tiene que ver con las respuestas de supervivencia, de lucha, related with the survival Y- responses, y tiene que ver con la energía del padre,
It is related to the energy of the father, que es el elemento agua. which is the element water. Y luego tenemos el elemento PA, And then we have the element Pa, la cadena PA, posterior anterior, the posterior anterior chain, que está en el elemento fuego, which is in the fire element, que es la elevación en la columna. which is to be elevated. Cuanto más armonía hay entre la energía de la madre y del padre, As much harmony is between the mother and the father energy, más nos podemos elevar hacia el cielo. we can elevate ourselves more to the sky. Luego hay 3 cadenas relacionales. Then we have 3 relational chains. La que nos lleva a la interiorización, The one who gets us to the internalization, que es toda musculatura anterolateral, which is all the anterolateral muscles que nos lleva a un replegamiento en nosotros mismos, that get us to a refolding, position. también relacionado más con la energía femenina, It is related more with the female energy porque es darse cuenta de algo, because it's related to take note about something. porque al ir hacia adentro podemos darnos cuenta. Because when we get into ourselves, we can notice everything. Y es el elemento metal. And it is related with the metal element. Y luego tenemos el otro de relación, que es la exteriorización, And the other part of the relations is the externalization. que es más acción It's masculina more related to action and it's male y nos permite abrirnos hacia lo nuevo. and let us to open to the environment. Y tiene que ver con el elemento madera. And it is related to the wood element. Y luego tenemos el elemento del fuego ministro, And then we have the minister fire. que tenemos la cadena antero-posterior, Then we have the anterior-posterior chain. que es la que comunica con todas las demás cadenas And this is the one that communicates with all the other chains que da flexibilidad and give us flexibility y adaptabilidad. and adaptability. Cuando trabajan todas juntas, When they all work together, hay una armonía. we have harmony in our body. Cuando aparece el estrés, But when the stress appears, la cadena posteromedial the posterior medial chain toma poder takes the control para intentar sobrevivir to pretend to survive. y empiezan a competir por el dominio de las zonas. And they have a competition to gain the control of each area. Cuanto más tensión en el cuello y en la nuca, As much tension on the neck and suboccipitalis area we have, más tensión va a generar de compensación reactiva en la anteromedial. we have more tension in reaction in the anteromedial chain. En esa competición entre el padre y la madre, In that fight between mother and father, van a tomar aliados. they have to get some friends. La anteromedial atrapará toda musculatura anterolateral The anteromedial chain will get all the muscles from the anterolateral chain, que eso es parte del temporal, which is part of the temporal muscle, y el posteromedial, and the posteromedial todo el posterolateral, will take all the muscles from the posterolateral chain, que es otra parte del temporal, which is the back part of the temporalis muscle, bloqueando todo el movimiento libre de los temporales, and they will block the temporalis, interrumpiendo la función de apertura y cierre de la boca. and it block the function of opening and closing the mouth. Por esa lucha de tensión, Because about this fight of tension, como hemos visto por la fascia con Meyers, and through the fascia, as we saw in Meyer's pictures, va a desencadenar una tensión en todo el cuerpo, it will make a big tension in the entire body. perdiendo adaptabilidad So we lose our adaptability y genera más estrés en todo el cuerpo.
and it will appear more tension in the entire body. Esto es un pequeño ejemplo This is a little example de lo que sucede en nuestro cuerpo cuando hay un estrés y está afectando a nivel corporal. of what occurs when the stress appears in the body. A esto hay que también sumarle el estrés a nivel de sustancias químicas. We have to add the chemical stress. Cuanto más estrés, menos magnesio, As stress increase, we lose the magnesium in our body. de zinc, Think aumenta la adrenalina the adrenaline rises. y más azúcar se quema We need to burn more sugar porque el músculo está generando tensión because the muscle is generating some tension, y empieza una lucha en todo el cuerpo and it starts a big fight in the entire body que nos agota energéticamente. that wastes all the energy. Así que el ATM no es una cosa aislada del cuerpo ni la energía. Además, a nivel emocional también nos va afectando más. So the TMJ is not separated from the rest of the body. And then we have the emotional side that affects us too. Perdemos alegría y afecto hacia nosotros We lose joy and the happiness to ourselves, y convertimos todo en una lucha y presión. and we transform everything in a fight or tension. Cuanto menos sonreímos, As we lose our smile, más tensión en la boca. there will appear more tension in the mouth. Y más creemos y más generamos preocupaciones y negatividad. So more negativity and worries appears in our body. En el curso explicamos muchas más cosas y más técnicas, In the course, we explain more techniques and more things about that. pero quería que probásemos una pequeña experimentación todos juntos. But I want to show you a little demonstration about that. Hay una sencilla demostración para ver cómo está nuestra apertura. We have a little test to show how is our mouth opening. 3 dedos, 3 fingers. no lo vamos a poner así, que si no vomitamos. We need to put it this way because we don't want to make us Puke. thank you. Es importante tener el cuello recto, It's Porque important sí. to have our neck straight porque cuando no podemos abrir la boca, because when we can't open the mouth, el cuerpo compensa haciéndolo con el cuello, we try to compensate it using que- the movement of the neck, lo que hace que aumenta el dolor de cuello y problemas en los suboccipitales. which makes have more pain on the neck and the suboccipitalis muscles. Un doble mentón un poquito, Let's make double chin with your straight neck. abre la boca Open your mouth y introduce los 3 dedos. and put your 3 fingers on it. Y observa, ¿es cómodo? And notice, is it easy to do? ¿Hay tensión en los maseteros? Is there tension on your masseter muscles? Quizá en los temporales. Maybe on temporalis muscles? ¿O sientes en los suboccipitales con tensión? Or you have tension on your suboccipitalis muscles? Puedes tomar notas. You can take note. ¿Qué vamos a hacer ahora? What we are going to do now? Como estamos en casa, todos podemos apoyar los codos mejor. Because we are at home, we can put our elbows on the table. Y de la nariz hacia afuera, vamos a colocar en un huequito nuestros pulgares. There is a space at the side of the nose, around 2 fingers out, and we are going to put our thumbs in there. Es importante que coloquemos todo el peso de la cabeza It's important to press with all our head weight. Es un punto de tensión de toda la cadena miofascial y muscular. This is a tension point of all the myofascial chain. Lo importante es que respires con la boca abierta, tomando aire, dejando que todo se relaje. It is so important to breathe with your mouth opened, letting Y- it getting relaxed. Y si puedes sonreír, mejor. And if you can smile, it will be better. Es doloroso It's painful. y se presiona respirando. We need to press it breathing. La clave es que cierra los ojos y acepta
Es doloroso. The key is to close your eyes and accept. It's painful. No luches. Don't fight. Solo respira y lleva el oxígeno a esa zona. Only breathe and get the oxygen go to this area. Y solo respira. And only breathe. Y todo lo que en ti quiere luchar, And everything that inside of you wants to fight, elige perder. you have to choose to lose. La guerra solo te lleva a la destrucción. War only gets you to destruction. Respira. Breathe. Cuando ha bajado la tensión, When the tension has released, vamos a ir con 2 deditos a tocar las alas del esfenoides, que es los laterales de la cabeza, en los ojos. we are going to touch with 2 fingers the wings of the sphenoids. They are located at the side of the head, Ok. close to the eyes. Bueno, ya sabemos cómo se hace la técnica. Now you know how to do the technique. Primero una parte de compresión First, we have a compression part, y luego una de pulsar. and then we have to pulse the points. Ahora, bebemos agua. Now, let's drink some water. Vamos a presionar en esa Let's zona press the points. 1 minuto. 1 minute. Solo respira. Only breathe. Para la lucha en tu cuerpo. You have to stop the fight in your body. Solo toma cuenta Only notice que la lucha siempre pierdes. that being in fight always led you to lose. Si ves que aprietas la boca, ábrela. If you are closing your mouth, please open it. Sonríe Smile y respira profundamente. and breathe deeply. Y puedes sentir como algo está sucediendo en tu cuerpo. Now you can feel something that is happening in your body. Ahora que tenemos agua en el cuerpo, algo está sucediendo. Now, because we have some water in our body, and it will help us. Toma respiración profunda Take a deep breath y pasa tus 2 dedos a los laterales de los ojos, and put 2 fingers on the side of your eyes, a las alas del esfenoides, de esa mariposa. to the sphenoid wings, these butterfly wings. Con cada respiración siente cómo se libera, cómo se mueve con libertad. With each breathing, notice how it moves, so easy, so free. Sonríe, Smile, una respiración profunda. take a deep breath. Vocal, otra vez. Let's do it with a vocal. Un poco de agua. Take a drink of water. Ahora vamos a comprobar. And Yo let's sé- check. Abre la boca, Open your mouth. And toma el let's mentón double Yes. chin y observa la diferencia. and notice if there is any difference. Cómo respiras, cómo está tu cara, tu mente, la apertura de la boca. How you breathe, how is your face, how's the opening of the mouth. Muchas gracias a todos. Thank you very much to everyone. Gracias. That was brilliant. That was great. And it was lovely to have it interactive so that we could all join in. Ha sido muy interactivo, así que muchas gracias. Muy interesante. Son, thank you so much. So this is it for today. It's time to say goodbye. Así que ha sido todo por hoy. Es hora de decir adiós. And thank you. Así que gracias.